Example pini arlo Manipur along akachesong apurbi bo. La appa pu aron do, chihek mati pudamlo, appa pu aron ke lapuson lo ho. Henopik. Dak Karbi Anglong ta nangpilo. Dak North East angkang an ke laso appa pu aron ke narbak krailo. Appa pulo tangte, kopilo, joike alam pen chethanlo pulo tangte, police army atum aphan jakong akele kepi, excess kuku he. Akele pidet. Kopilo ajakong akele pi ke, neli ta police lo army lo pulo tangte, komatne aphan arlo kedo asong amonit pu tin kok chotlang de ho. Thang angthek angthek pinlo tin kok chotlang. Tin kok ta neli ke abop longlo. Neli abop sita neliphan ke court ta nang sai nelo la-an lo yo. Jakong kepisi. Amat laso aron langno ajoine pen Manipur along ke penang an ariso ejang aphan ke police army atum ke apachitap piklo. Thangbak bele pachi ato. Anpar ke mek langno pen no langno ta jam pilo dak. Lasi non ta tum ta nimarli atum ta do chethan parpo alam ni muthe kachesong alam chethan nangkoklo. Lahai alam kilit pik ajoine hadak ke Manipur along ke so-arlo la ipai phurun atum lo. Latum si thurpak si hadak chesongdunlo. Peri ani pen chesongdunlo. Lake non ta internet atum theklong ke. Laso ajam theklong non ta. Chesongdunlo. Pi apotlo. Monit si chitha barelo, pachitha barelo. Lahai hui ke chechak un-e pen aphi inut so-arlo monit ako nangchesongthulo Irom Sharmila. Irom Sharmila pu anuso inutvet nangbarthutlo, chesongdunlo. Ningkan 17 an cheche. Ningkan 17 dei ho. Arnisi kali, nini kali, ningkan isi kali, ningkan hini kali. Ningkan 17 kasor doso an chechedet. Laso angbong ke la anokan along pen la alang hon nok si tungtunglo. Sarpi rulo. Penan kedo ta non het la ningkan hini kethom aphrang si penan dolang. Monit atum kapadok, kapadok, kapadok si aphan penan apadolo. Akai isi ke lake hala amethang arat aphan alongri aphan si chipidetlo. Ningkan 17 chesongdet pen pirthe along chethang tut umplutlo, laso aron langno do pu alam ke pirthe chini-etlo. Non ke hala aron langno pulotangte pirthe asor ta, pirthe along ke anong junu daklo mati. Hala Bharat Sorkar ta anong junu daklo yo. O North East asor aphan monit aphan kachenek son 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 pu alam ke ingdangbomlo. Anke bang jok pirthe along jok ta anongno charju tungte mati. Hala India Sorkar ta anongno bang charjulongbomlo. Aphi ke un-e chot, un-e chot amatsi pini pen ke North East angkang pen ke laso aron ke paprai daklo puton avedetlo. Kachesong athe longlo. Athe cholonglo, chulik longlo non. Laso aron non avedetlo. Lasi kachesong pensi kapalong. Lasi don atum rap atum. Pirthe along langnam-etlo pulotangte kachesong pensi kapalong saisi do. Kachesong ingtonnolo, kachesong le kangtonlo pulotangte itum ke ichithi kavertenglo. Non itum kedobom adet la Bharat adet amat India adet amat ta kachesong pensi kelonglo mati. Non pini tangka paktin along Mahatma Gandhi arjan keklangtan ke halaso kachesong penlo mati. Areng kelok atum aphan, areng kelok British asor aphan, English atum aphan, India pen kiplung. Konatne pen bang dak India arlo nangluchoksi ningkan 200 bang nangcharidet. Latum aphan kiplungji aphan ko-an ne Mahatma Gandhi atum armu chejeng nang. Hong pen kevang, hong pen kevan apiri itum chingthangthe pusi Mahatma Gandhi ke laso jotor apar tingretlo mati. Emethang si piri chethak-i nangtum hong pen kevan apiri itum chingthangthe pu. La-an chesonglo. Ne kachesong pulotangte lapu-an aning angthin abang chipitdet ning. Mahatma Gandhi ta akai si chipitdetlo. Chesonglo, rat ta chetolo, daklo he. Kachesong atum do chora chokche. Kacheto atum aning kepathe atum ta kenangsot. Nalo. Lapen hala aning kepathe atum, arat atum ta do ma hala kachesong pon atum abang ta chesong pameme ta chokche he. Hinilo si neli pangbar am dak. Hala bike kevek atenglo. Bike vekbomlo, bang hini kachetha abang lo. Hala Vek thek pameme pulo tangte lata sita susu tahai lo. Sitame hala kevek abang ta thek sita kachethap dun abang ta pu hin lo te lata vek nopik ke di. Kachethap abang thek ni, kevek abang thek ni. Lasi labang hini thek ni. Lason athaksi ilitum ta kachesong kejapon atum ta mesen nangpo lapen kachetudun atum ta mesen nangpo. La chingrumpet si kachesong kachunpo. Lasi non sita dak nanglitum athengno sitame, pini tame jai tekangpo. Laso kachesong ke lake plengvek nangpo, chokvek nangpo pusi mathathip nangpo. La otthip nang. Otthip nang. Non chiklo ejon, ni phlikep ra nerkep lo pini dak anang kele ke di. Ni phlikep ra nerkep lo sita council ke kuiduk kuidak delang di. Oh. Kuiduk kuidak delang, laso alam chini pame. Oh, chiklo ejon jonni jonthom kachesong ke latum ke elam arji dordeji lang pu ke chini pame la kecheng mata. Athema angthin kethe atum saise mati. Angthin kethe lasi itum kehang kata. Pu pen dak ining chipethe seroi nangji, me nangji, chok nangji pu pen. Latum katu kevang apot turul nang longpat. Labang lalo. Ke non hala dikdak sai lam ta than dekang nang mala ho. Than nangji. Neli ke atumi pa atumi dike phone kedeng un-e si pu ke attention ho la phone si ong ne. Oh. Lasi don atum ra atum. Aphrangsi ke nangtum aphan diya chohanglo. Ahokpet ke nelitum Central Committee along kedo atum si, nangtum PS along punon, constituency along punon pine lam ki lam phong dolo pulo tangte nelitum si nangkapangsam dun nangji atum. Sita non ke rat atum si nangchetudun nangrinlo nangpangsam dunji aphan. Lasi diya chohanglo nangtum aphan. Oh, lapuson lam ki lam phong keklang rong apot diya chohanglo. Seta isi abangke nangtum ning kethe pen do-ik tha pu abangke choningri ingtung. Ning kethe pen do-ik tha pu kipu ta athe do athema laso akachesong ke kapadusi akachesong pusi pulo di kadokave ta. Oh, lale kepran lo pulo tangte anpar ke jok aphan ning kethelo monit atum ke pusi pulo. Oh, kachesong along ke apor achepadamdundelo jok ta anpar ke hala kangtonlo. Hala anpar ke Sarthe Rongpi alun asonsi amlong atelong kevek epran cherai rek pu asonsi anpar ke nang ta ha nang pran cherai thek cherai non pu abe abisar anchotlo. Lasi nelitum ta laso alam chini pamelo. Chini pamelo. Lasi halahei hu alam nangklang rok pusita nelitum ahin pen nangkechak tekang thei ke la-an vetlo. Lam nangpudet pusita ning oi-elo. Lake ahokpet alamlo. Ining oi rong pulo tangte lake chokchedetpo. Kachesongji aphan di, laso kemang kapaplengji aphan kithi kereng kachepherere pu pusetsi lam arju un-e pu ke lake chokchelo mati di. Oh, kithi kereng ma kachepherere ta lam arju un-e pu ke kosonlo lake di. Lasi kithi kereng ning kachepherere pu ningje tang ningje un-etlo ke di. Lasi lam ke arju unlo. Lam ke arju unlo, si nelitum ta ining arlo cheponpe lahai alam ke. Sitame ningjedetlo, laso alam ke ningje tangdet alam ke non ke che-en un-elo mati. Hala ke ningje-etlo. Lasi, laso akeso, laso abangke kapameji aphan abangke bor-iponpo. Klemponpo. Lapen neli punon, nelitum punon, non ta chok, penap ta chok, ajat apor ta chok. Me nangchok nang pu chingki chingvai nang pulo tangte ajat apor choklo. Ining arlo thang chibi belo. Lasi lake nai vekji. Nai vekji, pleng vekji nangtum ta ning theklong pen le do-iknon. Plengji, oh. Plengji. Ning theklong pen le do-iknon. Lahelo, kachiningri kangtung abangke he. Lapen itum la non foundation day ta nangdunpo, daksi dopo, kadokave ta dopetpo. Parnisi ajahak atum phone nanglolo, itum ke lam ong ong. Foundation day ta nangdundelo pu atum ta dolo he. Sining pathe thulo. Itum foundation dunde pulo tangte monit ke ning bi-ong ongpo. Di, ning bi-ong ong pulo tangte itum ave rapetpo. Si ave rapet abang chokchelo. Si kadokave ta dak ke do nangpo, armu chipe-ong nangpo, itong nangpo lake. Si halahai alam abang itum kachipenaiji aphan tovar ke itum chiri vek nangpo lapen chok chok vekpo. Lake nangtum ning theklong pen le donon. Itum atovar chiri-etlo labang chokpo. Lasi lapen halahai aru pine alam abang di lake asap pine chujeng batjir ta ning bi nangne. Oh, la aru alam abang he. Chujeng batjir ta ning bi nangne. Oh, athema nelitum aphansi nangmathalo mati. pini aning ke-oi pen pini klemdet na pusi nangmathalo mati. Seta labang ke kalilo. Rat aphan amekri babu nang, rat aphan aning pe-oi nang pu ke asap ta mathathelo. Lasi pini arni anta elam ede abang ke chiritpiklo. Di, pini kaningje pen rat atum aning oi meme alam ke kosonsi dak pen kebar bedetji ma aphan loksi kaita bor-ilo. Dak inghu pen kebar danglo alam pulo tangte monit atum aning arong-i nangpo. Di, laphansi kaike ta bor-ilo. Si don atum rap atum, kadokave pada chudingrilo, itum ning theklong pele dosina. Choi di? Oh, ning theklong. Na athema lahelo. Lahelo mati di. Kachesong pajutsi-lo. Lapensi papleng vek nangpo itum. Papleng nang. Lapen ne papleng-i thekthe pu tangte itum virsi vir rapet po bede khangyang po. Karbi atum vir ta vir ta. Oh, lalo. Asong le vir kali, akhei si virpo. Oh, asong det kali lo, akhei si virdetpo. Lasi laso arpu abang ke itum si dolo he. Lapen isi thedung asat langno neli puji abang ke. Non nelitum aphan ason son ke thedung asat langno, thedung aporikha lo. Oh. Nang det, nang khei aphan chinghon pulo tangte nang laso alam chepangsam un nangpo. Di. Oh. Neli ta jongsi ingthin thekloi, ingsam serek pulo tangte lake neli ta chokchelo. Khei aphan kachemathathe abang lo. Di. Lasi anuttin ta laso abang ke doji, akhei longri aphan kachematha atum saise apot, ne det longri khei apharman ke ne ta choklo, ingsampo pu ke doji, ning theklongsi dolo labang ke. Lalo. Lapen non dak, laso non kedambom along. Long walk to justice pusi pulo. Pu Karbi Anglong adang pi pu nangpachetang thaipo, amat mo nangpachele thui abang dak lo jo. La dak Diphu lo. Nangpijodi abang ke. Lasi mo ho lake chiklo ejon aphisi nangchelepo dak. Chiklo ejon ma sose chot aphisi nangchelepo. Lasi, ha? Mo chiklo lo he. Lasi halaso arni abang ke ilitum kadokave ta chetongpet nang dak Diphu lo. Choi di? Oh, chetongpet nang dak. Kapijut son lo, dak chetongpet nang kadokave ta dak. Lapen la ta, la-an ta jongsi nang-arju dorde pulo tangte, angdeng kaprek kaprek si deng nangkok. Neli si pusi example en lang ho, la alam kapijut lo neli. Punjab along si kachesong non het lang lake de, non het alam lang lake. Oh. Farmers Act pu do isi aron kapinchong la Bharat Sorkar pen. Labang ke sai katiki arat atum aphan panongsi isi aron pinchonglo. Amat aron abang sai katiki arat aphan abang ke akeheno pholoklo. Amatsi sai katiki arat atum an, khitiyok atum an aning dokdedetlo. Lasi India adang pida chesonglo, seta kachesong kachiting nai ke Punjab along. Athema Punjab along khitiyok ongnailo. Sai katiki arat ke. Amatsi itum chesong chesonglo, sorkar atum arju dorde. Amat aphi pilo klem ke ahem pen, tractor, gari, motor chepon thaisi latum ke la highway si dam are do. Ha Delhi, Delhi tik atum tovar dam are lo, ha tovar bethe si nane pu adil par chihing krai po tovar si han an ta chutun pon are lo, pusi dam are lo. Sorkar atum tovar along lahai tractor padam un-e nangpo ta fencing ta hingpet dolang. Ta dam are lo. Chesong are lo. Monit ta thilo, sangse. Inut thilo, sangse. Banghini thilo, sangse. Dam are, chesong are. La-an si kachesonglo, non Modi sorkar ke angthin kethenei sorkar lo ke di. Anta angthin kethenei sorkar aphan ta laso aron pachingthek dak. Punjab asor, Punjabi atum kachesong lapu-an. Hala nangji te nangji pu dodo mati ho. Jat alam le thana kroikrelo, nangvek pu te nangvek pu dak. Oh, ari deng along lele tik odong ne tik ke kroikrelo. La-an matha nangji, la-an matha un nangji. Lasi, halatum ta la-an kamatha un ajoine si pini arni ke halaso aron ke chingsek nangdaklo. Anke aron ke chingsek daklo di. Aron ke chingsek daklo. Akemang ta pleng-etlo. Akemang ta pleng-etlo pusita hala monit chibinlo ke di. Kachesong ahut monit chibinlo ke. Aning oilaklo. Aning oilak amat aphi abang ke assembly election dolo, MLA election dolo. Amatsi abang ke Punjab asor pilo klem abang ke, nangtum BJP asorkar charibom ahutsi, itum chesong nangkoklo, lapen itum amonit ta thi nangkoklo po, itum ke nangkroikre pulo. Aam Aadmi Party aphan pehaidetlo, BJP aphan seat pho piling. Di, seat pho piling. Pi apotlo, aning chesekloklo. Nangtum ajoine, nangtum asorkar kechokche ajoine si itum arat chinangkoklo ke. Ning oilaklo. Itum abangke la, neli emethang arat aphansi chipude ho, dak aphan dak kali, angton aphansi pu. Itum abangke ning kangthekthe, ning pungthekthe, ning oithekthe. Elongle phelang abang nangpacherai lap ta ning oithekthe. Boreng avarsai, business keklem avarsai ne pithai abang aphan pithai ta ning oithekthe. Koson ne. Ha methang homosti along alam si chijong ampo. Pawan Kumar aphan konat ne ha Bihar pen kevang ne aphansi dak pehaidet. Koson tong aning oithekthe niti. Neli matha re so alam he. Kopi apotlo la ho pu. Hala party abang apilan mate. Party alam ke party lo. Seta hala, oh, itum akhei amonit kalidetlo pu an ke matha thek nangji mati ho. Oh. Seta la-an ta matha pale dam un-edetlo. Kopi apotlo ne. Lasi non kadokave rat aphan sitame aning arlo le un nangji, pamatha, pangching un nangji pulo tangte itum kachesong pensi halatum aning arlo le un nangkokpo. Than pachini un nangkokpo. Itum arat ke batbom ke mati di. Arnivang ta itum batbomlo. Chok-i. Lasi kadokave aphan sitame, non ephong kadokave aphan nangtum dak apor nangchipidun apot, kanghong nangchipidun apot, kadokave abangphutin abangthitin aphan nelitum ahin pen choro si lamthe tang tonkoklo, kardom. Dopik. Oi, chok-i. Open pulo ke di. Hala Punjab along alam he. Latum ta highway along kedamlo. Di, tovar shooting si kedam, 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 sangsedet kachesong. Sorkar atum anu along lele tik, aning anu lele tik si chesong retlo. Chundet do hala ke, mek non ta, pen ta len ta, lang len chini at pulo ke. Ilong hur lo ke. Lasi, neli puji abang ongdung atum ason ho. Parlin ho. Chunche lake chune pusi neli. Lasi neli pulo. Hemprek aphan ta mangdun hai. Di, hemprek longle tik.